Psalm 2. Wuarom sent de Velkja soo wadaspanstich un de Menschen plonen Dinja, wua nuscht doahinja es? De Kjennichs opp de Ieed saten sikj jäajenaun un de Leidasch stonen sikj toop jäajen dän Harn un sienen jesaulften Kjennich. See sajen: Well wie äare Kjäden tweirieten un äare Strinj wajchschmieten? Oba dee, waut em Himmel opp dän Troon sett, lacht un moakt an toom Spott. Hee woat en sien Oaja to an räden un an met siene Wut enjsten. Hee sajcht: Opp Zion, mien heiljen Boajch, hab ekj mienen Kjennich aunjestalt. Ekj woa daut bekaunt moaken, waut de Har beschloten haft. Du best mien Sän, ekj sie vondoag dien Voda jeworden. Froag mie doano, un ekj woa die de Velkja aus Oafgoot jäwen, un du saust de gaunze Welt ieejnen. Du saust met eene Iesastang äwa an rejieren. Du saust dee soo aus Leemtopp to Grus schlonen. Dan siet nu weis, jie Kjennichs, un lot junt trajchtwiesen, jie Rechta opp de Ieed. Deent dän Harn ut Forcht, kust dän Sän met Zetren, daut hee nich doll woat un jie dan opp dän Wajch omkomen, wiels sien Oaja es leicht aunjestekjt. Oba goot fa dee, dee äa Vetruen opp Gott saten.